sa mapagayam na tulagip tinapalabas ng pagayam tayo nga cheetah. Tubo iti Pilipinas nga magdamaitang agnanayad sa Jay, Lanai City, Hawaii. Sa godayan nga ti surat, tilagip tinapalabas ng pagayam tayo nga cheetah. Dear Manong Nemi, di pa nagpili iti kataktakunay na itong palbiyang ti karirigatan at desisyonan, Manong Nemi. Ta saan nakaslain na po'y ano isubom ket napudot mabalin mong iyola. Saan nakasla arwaten ano isuot mo ket saan nga kumpwesto ken ka mabalin mo nga oksuben. Ngem sa bagay, Manong Nemi, dita Hawaii dito'y Hawaii kunakuma adamakun ko ng diborsyo. Ngem sa matabasta na laklaka nga aramidan, Manong Nemi siyak ni Cheetah iti Lanai City, Hawaii. Nebag nga oras tayo aming asapada ket kastuman nga rugyak taglagip. Kastaunay tiragsak ko, Manong Nemi, idi tamakadanunak dito'y Hawaii. Babaen ti panang sponsor kanyak ti kapsat ko animensi anak ki asawa ti lakay asakada nga ni bayaw Lucrecio. Makatawan tinaitad kanyak apa nagbakasyon ko dito'y, Manong Nemi. Dua ti kang runaan nga panggap ko dito'y. Ti makadanon ken makitak niten ti mismo nga Hawaii ken ti agpasirpat ken sumirpat. Tano awam man ti agkursonada kanyak idi ijay Pilipinas kadagiti imay nagbalik bayan tapno magkita ti asawaen da. Siya ko na mismo ti dumanon dito Hawaii tapno siyak a mismo, Manong Nemi, ti agbiro. Kahit ko unay, Manong Nemi, ti agnaed dito Hawaii ta umapalak ka rin pintas ng biyagda no addada iti Pilipinas, Manong. Napintasak, Manong Nemi, saan nga gaputa siyak a mismo ti mangibaga. Ngem adon dagiti mangibagbaga. Narumpi dagiti bibig ko. Natundiris ti agong ko. Nabihag dagiti matak. Napudaw ana urnos dagiti ngipen ko. Nabanglo ti sangaw ko, Manong Nemi. Imalo ti pamagi. Kalkalayangan na ti sukog ti barokong ko. Nawasnay nga si pukel de kiti lupok. Ket nakaandado, Manong Nemi, de kiti lalaki nga mangpanpantasya. Agpanpantasya ti kinapusaksak ken kinalasbag ko. Ket kunada ang nagasat ket din. Kunada nga naggasat ket din ti lalaki nga makagunod iti nasamit nga wen ko. Ken ti makagunod iti amin-amin ko. Pamanek-nek nga napintasak, Manong Nemi, ti kaado dagiti nagbalin nga admirer ken shooter ko manipudi di addakon iti sekundarya aging nga naggraduarak iti kolehiyo. Ngem pinagtalinaed ko, Manong Nemi, nga nakaganda ito ti puso. Adda na ito di nga panawin para iti daytang habanag. Nakunak itinakam ko. Kaditan tinitudi nga panawin nga luktakon ti puso. Ngem masapul nga usarek nga agpadpada ti puso ken panunot ko. Nga agpili ti lalaki nga agbaling nga kataktakon nanay ko. Ito tong palbiyan. Dito'y Hawaii, Manong Nemi, nagamamu kami kinimar. Wen, Pinoy na Pinoy ti gwapo na. Takder ken tignay na ket Pinoy na Pinoy. Iri panagamamu mi kinimar iti maysa nga party na aprusan na idin ti pusok. Iri nagsabat dagiti matami. Adadan ti panagpitik ti pusok, Manong Nemi. Idi ta agraipen, Manong Nemi, dagiti dakulap mi kinimar. Uwain, Manong Nemi, adadan ti panagpitik ti pusok idi agraip dagiti dakulap mi.
Adumaten da kitiya namimit ko lalaki nga nag-admire maten itiriknak. Adumaten da namimit ko nga lalaki nga nag-admire maten tiriknak kadakwada. Ngam sabali ni mahal manong nemi. Gapo nga ta italaeng nga linukatak ti pusok nga umawat amang pastrek kadagiti agadmire kanyak manong. Ado digiti na amuwak ken kuana. Bayat iti panagsasarita mi awam mitin libak ko iti mapapan kanya. No pakasla saan nga mamati iti bagak nga jakpay na addaan iti makunko na nga boyfriend. Nangro na iti bagak nga I'm still virgin. Akasla maka-insulto pa'y kidi manunemi iti panagkatawan. Yeah, you're still virgin, ha? Yeah. Oh. Inamin ko mismo kinimar manunemi tikang runan nga rantak nga nagbakasyon iti Hawaii. Kat iso ti wang sapol iti right man nga pangisagawtak iti ikotak nga pintas. Ken ti pudno unay apanagayat. Ket nakigtutak iti tabigla nga arakupen nak ni Mara. Sana kinuna. So, it's no need for me to go to the Philippines just to look a right woman for me. Kung na naman namin saan ganun nga naskan pa nga gawid dito Pilipinas tapno ang sapul iti babae nga para kayong kuwana. Impudno na kaniyak arantana at talaga ti mapanag bakasyon sa di Pilipinas tayo sumaten tinitudri nga panawen para kayong kuwana nga birok iti babae ngagbaling kanu nga ina digiti anak na. Imbudno na pa'y manong name nga na in love nga dagos kanya. Imbaganan nga dagos kanya kiti. I love you, Chita. Kadyak met maulbud direk nak manong name nga na in love akmet adagos ken kuana. Na in love kami ngagpadpada man. Kaya na doon ti agkuna nga talaga ngagbagay kami. Iso nga talaga ti makun ko nga right man para kanya. Ken syakmet ti makun ko nga right woman para ken kuan. Uwan manong nemi talaga nga nagsabat ti dalan mi kinimar. Ngam binalaagan naktikabsat ko nga ni Menchi manong nemi. My dear sister, agpanunot ka tinimbag. Agpanunot ka ti sangaribo ket siyam. Uno sangaribo ket sangapulo ket siyam nga daras. Sa kanong desisyon. Don't let your heart roll over you. O sarem ngagpadpada ti puso ken panunot mo. Nga masapol nga ti panunot mo tagturay. Dinaktultuladen. Kinunana. Manong nemi. Nagproblema ak. Irireta nga balahag kanyak ti kapsat ko. O sarem kano ti panunot ko. Nga adada ngam ti puso. Jak kano tultuladen ni suna. Buwan manong nemi jak kano tultuladen ni suna. Pudno manong nemi nga awan ti mako nga nadagsen nga nagbaling nga problema ti kabsat ko iti panakiasawa na iti maysa nga lakay asakada. Naragsak ti binangunda nga pamilya kad adda inrekomender na kaniyak amay sabak na nga lakay manong ni Tata Peter. Iso nga adada nga kayat manong nemi ni Menchi nga kabsat ko ni Tata Peter ngim ni Mar. Impasyanak amismo ti kabsat ko itrepindas kendak kalabalay ni Tata Peter manong. Kitpudno. No iso ti pakiasawak, awanin ti sa pulat pay. Ora agtutugawak nga nagbaagmalmalem, amayawat amin na sa pulak ket mapasamak. Inarimnak nga rod manong nemi ni Tata Peter. Manang isagot ni Tata Peter, langanat na dungo lakay agwapo ken nadalos nabanglo manong. Ngem ti problema. Awan ti reaksyon ti puso. Tila panunot ko manong nemi ti bangibagbaga nga ni Tata Peter ti rumbeng nga pilya. Ngem saan ka naragsak?
Saan ngo manay tinamay kan adwa kwarta amang tad kanyak tiragsak manong. Ni Mar ti kayat ko. Iti pa nagbayag ko dito'y Hawaii imado dagiti namamok ken imadumet dagiti nagbalin na syutor kumanong. No labsak ti agsao kat mabalin da amin. Awan ti madi katakwada. Mayat da amin. Ngayon may salaeng ti rumbe nga pilik manong. Ket ti panagpilik masapul nga sa anak nga bidtot. Asun no katakwada. Talo dagiti napinget nga pagpilyak manong. Ni Mar, ni Tata Peter, ken mairaman metten ni Ben. Ni Ben manong nemi ket kasmet ken ni Mar nga damat mariknak a panagayat ken kuana. Guwapo, makunamat nga bagay kami. Isu na lang ta, ato pa ken nga iwakas na. Di na pa'y naala amin manong nemi dito'y Hawaii dagiti nasken nga alain na akamang ti pamilya na. No isu manong nemi taklunek. Baka na saan pa yung nakasagana nga mga kasar kanyak tadi na pa'y nga ruda may wakas dagiti nasken nga iring pas na. No timbangek ida nga talo ni Mar ti kadadagsanan manong. Ni Mar nga talaga ti patpatek ko. Ni Mar nga talaga ti kayat ko manong. When? Kan mariknak ngay patpateg ko talaga isuna kan patsak nga syakmat ti pudno ngay patpateg na. Itilikodan nga namuak nga playboy ni Mar. Nang runa kano idi taawanin ti problema na no dilahing nga ti bagbagi na. Naala na amin yan dagiti miyembro ti pamilya na dito ti Hawaii ket pudno lakid diti ko na ni Mar apanawon meten tapno ang pamilya. Ket siyak tinapili. Empty question ita manong. Saan nga kayat ni Menchi ni Mar? Ni Tata Peter ti kayat na. Asin nung artirumbe nga masurot? Ni Menchi uno siya. Asin nung ata manong nemi. Hindi man nagsarita mamanen ka ni Mar iti may sangal daw manong. Uwan nagsalita kami manen ka ni Mar iti may sangal daw. Inamin na nga adon dagiti babae nga nagpasag kang kuwana manong. Inamin na ti pa nagpabalin na nga playboy. Nga misumat lang tinagkuna nga nalpasen dagiti na ito din nga panuwen para iti dahi nga paset tibiyang na. Kaning karina nga mismo kanya. Ano agasawang hamton. Isaradang nga tungaten ti kina playboy na. Sisyak kanulaeng manonemi ti babae ti biyag na. Banag nga mamati akmet adakos kadagita nga karina kanyak manong. Ngaman yan ti rigat na anyan nga nagrigat ti mga ikadeng jak kayat ngagbabawi akto iti kumudyanan na. Jak kayat manong nemi ti masaktan. Jak kayat nga masugatan ti pusok nga digitan to ti mangiton da kanyak iti panagsangsangit ko ken panagsagaba. Nga wanton ti pakaaturan na pa'y manong nemi numalpasen ti desisyon ko. Jak kayat ti makaramit ti bidot apagbabuyak to iti kumudyanan na manong nemi. Nimidi tadimtengen manong nemi tinaituding nga panuwen tapno ikadeng kon timang pili iti may sa kanakwada. Manong nemi kastawan iti ragsak na iti bagak nga isu. Isu ti patpatig ko. Ngawan sa bali no saan nga ni Mar manong nemi. Uwen manong nemi ni Mar ti pinilik. Iti rason nga isu iti pakariknak iti napudno nga ayat. Amamati akmat nga patpatignak. Ken patcheck manong nemi nga isu tinaikari nga lalaki para kanya. Ket siyak tumet. Ket siyak mat tinaikari nga babae para ken kuwan. Nagkasar kami ken ni Mar ket iti mo nga rabi imi sa anak kong nga nakapagsaan
iti kayat na ken kayat kumet a mapasamak. Ti kayat ko ken kayat kumet nga mapasamak ka na kami ken ti rumbing nga mapasamak iti agasawa. Nga iti pailayang itartari kagaya ko ni Mar nga makagunod di amin ko. Kata impakdahal ko ken kuwan. Omar, kahit kumanin nga palikip kang ka nga awang paipadas ko. Yeah. Yes, I know. I know, honey. Kada ito di kang runang nga rason wapi nga sikati inasawak. Kan talagang alab na napakita. Kinawan ti pagtunagam, I can manage. So, honey, siya kung di ka naragsakan, kamuta si kangatan di ka kaimasan nga babae, nga maramanat. Si kalaki di, Mar, sabay ko matasanag tong nga babae nga sikat ipinilik. Sabay ko mamar. Wen manong nemin daw dawat ko nga sabay ko mata sa anak nga nagbidot nga nagpili kini Mar. Sabay ko ma. Kat siyempre manong nemi, inulit-ulit ko ngayon bagarayta. Wan, kat pinalugudak, iti kayat na nga mapasamak. Wan, nagalikudag na kiti ramay ni Mar manong nemi, naglaing nga garengan. Kat naibagak, kono na itad ko ti amin ko kenkwan. Paay ko kinimar ti amin ko. Tagasan nung nga jak maipay kat nakalalit kutig manong nemi nagitiramay na. Naglaing nga nagareng-eng uwan no kunak kuma. Naglaing nga agkureng-reng. Makureng-reng na amin nga sensitibo nga paset ti bagi. Ti barukong ko. Dagiti mansanas ko. Kinikinitan na dagiti duwa nga korona ti tuktok dagiti duwa nga bantay ko. Ti mahisa nga iman na manon nemi adamat iti baba. Kurimay mat kadagiti kaladaan iti nga tuwan tinalimad nga kwel. Sana piritin ti perlas iti lansad ti taaw kumano. Kat kas taunayin manon nemi ti panagburnok ti disuor ko. Mar, nagmayat teraramida, Mar. Nagmayat, Mar. Mar. Adadan ti kiktot ko manong nemi idi ti pababapay ni Mar dagiti bibig na kayat na metten ti mangan. Mangan manin? Mangan metten ti kayat na. Ket gabot mo gustuwak nga adada nga magustuwak manong. Kadim babusoy kon kang kuana. Iwan manong nemi, inpakan kon kang kuana. Tinaimas nga tilapia, nga awan iming, uno awan asang na ako na. Kat nagmayat manong. Nakamaymayat manin. Namaymayat manin, idi, tamay may pinsanin nga agmaymaysan ti bagini. Idi tarugyan min manong nemi, ti agaramid ti anak mi. Sabi ko ma, sa anak tong babawi. Sabi ko ma, sabi ko ma, sa anak tong babawi. Mar, sabi ko ma. Ket iti balay na dito'y Hawaii, nagbalimeten nga balay ko. Nga amin nga kukwa na, ket nagbalimeten nga kukwak. Ta nagmaymay sa nga rodin nga namin pinsan ti amin mi kaniya. Mar, manong nemi. Kaya di mo, naragsak kami manong. Awanin sa pulag pa iti kinairot na kita arakop na kanya. Kaya kinabara na kita akik na. Uwan manong nemi. Gabot na pa check manong nga awan apulus ti panagin ko kunana. Nga adda na ibudi, wano na ilaok nga ayat kada kiti arakop kadagik na. Kaya iti kinadungo na kanya. Kastak mayat manong. Kung nakidi nga Jack Pulos agbabawi nga isu ti pinilik. Na kung nakidi nga sa anak nagbidot iti panagpiling.
Ket bayat manong nemi ti panagdan nami. Rinugyak maten nga impag na ti panagkapetisyon dagiti nabatbati pa nga kami ti pamilyak ijay Pilipinas. Ngem tinasakit manong nemi ket naadaan kami ti talo nga anak. Sakbay nga mukon ken annuguti kon. Nga gayam ket nagbidutak. Nagbidutak manong nemi ti panangpilik ken ni Mar. Nagdakkelabidut ko. No apay nga iso ti pinilik manong nemi. Agbababawi ako na nakiasawa ken kuana. Gabutam, saan na nga natungpal ti kanina kanya. Intultuloy na nataman ng name ti kina-playboy na. Nagsakit, arik nain, ken nakamin. No ti lalaki manong naming iba't patek mo kadadapay sa bali nga babae nga kain narakop ken kain nagikna. Saan nga mapapnek iti may maysa. Ni Mar manong nemi ti lalaki nga dinakayat ti agmaymaysa. Wen, tinakayat amay maysa dududwa wenno taltalulaeng ti maramanan na nga babae. Ano si daen kuma dinakayat ti kanayon nga latan nga sardinas wenno inabraw. Dinakayat ti kanayon nga marunggay nga ore nga tano masagpawan ti kanayon iti koros. Nga iso lang nga iso manong nemi ti panakaluto na. Talaga nga dinakayat ngem siyak umanayon da ito. Malagsit ti kinababaero ni Mar manong nemi na panagkakpay nga bayat ti panagdandan namin. Akas la saan nga biyag no saan nga makaraman iti arak. Alkoholik manong. Kadadadan nga makariknak iti saem panagsagaba ken panagbawawi. Nukas tangadang ranak. Nga numabartekan manong nemi kat addalabasit saan mi nga pagkinaawatan. Pambaranakton nga dangran manong nagsakit. Siyak nga jak pulos dinamnama nga kalpasan ti amin kat nakiasawa ti mangdangdangran kanya kaslasanak pala idi mamati manong nemi. Ti amok idi manong nemi kat sa anak nagbabawi nga nang pili kang kuhana. Ti amok idi manong nemi kat ragsak nga gnanayon ti mariknak. Nakasaksakit. No api ngamin isot pinili. Inyuman ko na ito manong nemi kini Menchi. Dahil tumit kami ti kunak kang kaidi. Ha? Manang chita. Saan tumit kami nga lakay ti pinilin? Siyak. At akamat kadi makuna nga balegi ti panagkiasawak iti asawa kita. Talakay nga sakada. Nabuutam ka din nga dinanganak ti asawak. Nabuutam ka din? Hampay. Ngem sika. Nabit kay pay. Ti arig na. Ngem namin ano na kan nga dinangran. Imbagag kang kaidi nga ni Tata Peter taklunem. Ngem saan na ka tinungpan. Ita. Ano maganam mo? Nga awan sa baling aking baso nito na ito na saan nga sika. Sika mitlaeng. Sika chita. Ngawan ti sa bali idi nga ibaga ni Mensi no saan nga siyak taking baso. Siyak taking baso. Manong nemi nukas tangag may masak kalbasan malpas ko ti trabaho. Kalbasan manong nemi ngawan sa bali nga pampanunutek no saan nga ti kasasaad ni. Talaga nalaus ti pa nagbabawi. Sayang manong nemi. Anya ti sayang nga. Naggraduarak manong nemi iti kursok ng business administration. Iti kadak sa di Pilipinas manong. Kas nagunak iti agar-arim kanyak ni Mara. Nga ado di kita agar-arim kanyak sa di Pilipinas. Di da Pilipinas manong. Ngimawan, apulos ti sinusurok nga impatig kadakwada. Gapu iti may sang ambisyon. Umabala kini Mensi manong nemi. Kat kahit kumat nga siya
mabasamak met. Makadaro nagduti Hawaii, makiasawak ditoy, tapno agnaedak ditoy, tapno biyagag ditoy. Tanong kasta nga, umayag ag bakasyon dito Pilipinas, ti kwarta ditoy, mamin ano, ngag times. Ado manong nemi, dagiti, malastugak, kuno maparamagak, kunak kumagam sa anak mat nga naparamag, sa anak mat nga nalastug manong. Nga mado ti kita maparamanak, ado na kitag tamad, ado na kitag tangad kanyak, ado na kita umapal kanyak. Ngayon na mamuan da nga tama nung naimi di kasasahad ko, ngagpaiso nga dak dito'y ngamdang ranak ti asawak. Agpaiso nga dak dito'y manong naimi, ngayon nung kasta nga ranak ti asawak, agag-agasak ka na kiti bumtak kabibig ko, lumitem nga rupa, lumitem nga takyag ko, lumitem nga barokong ko. Kanya nga nagsakit manong naimi. Ano dito nga nagbanagan, nagtungpalan ko na kumama nung nemi itibiyag ko. Nagarapapak, natungpal ko tarapap ko. Ngayon sana kastoy ti kayat ko nga pakatungpalan tarapap ko. Umapapalak man nung nemi ka na kitay. Gagangay lang ti panagbiag na ngam naragsak da. Naragsak da kitang asawa. Naragsak da nga sang kapamilya. Awan tag bibinog kao, awan tag didinangran, at daayat kan kapir tunggal may sa kadakwada. Ag didinulong da, ag sisinakit da. Gamsampag na lado ti amin na kunak tinakan. Iti namin siyan manong naimi nga kakuyog ko, dagiti talungan nagko ngayon kam nagmul. Bigla nga nakitak manong naimi ni Tata Peter. Kinam kadapig sa pailaan. Hi, how are you now? Ha? Chita? Kaste tata? Kas makita yun? Tutakilan na kinanak yun. Nagsasaro mo, ha? Ano ko matasyak tinagbaling nga asawam? Talo nga dapat tiputok ko kang ka? Pinagsasarok nga ta? Uno may salaing. Kumusta mo tentibiyag? Ano? Come on. I'm only lonely. Kahit kung i-treat kayo nga kina. Come on. Mabantay tayo sa restaurant. Go! Manong nemi simurot kami kini Tata Peter ket maragragsakan dagiti talungan nakko. Kamanta panagbuteng manong nemi ni Leilani ngayon na unang anak ko. Mami? Yes, iha. Awangan no, adada nga, dangan to ni Daddy, numamon na nga, simurot tayo kay ni Lolo Peter, ket amonan sa amin nga, may saidi nga agar-aram kay ni Lolo Peter. Matinakas nga, paggap na, di ba? Sige, magdanakan nyo. Numamuan tuman ni Daddy o ti amin, siyak to'y makamuging kuhanan. Naragsak ka sa sarita manong nemi ni Tata Peter. Kaya doon kita istorya na. Ada doon pega din ti istorya na ng sayak kuno da kami kanagiti agina. Una da kami kanagiti nakukuna-kuma. Kumusta ka kaya min Tata? Di kay ka di pulos nag-asawa? Saman. After a year, nagkasar kayo kini Mar. Adamot lang di mo tayo nga kaskan ka. Dito'y Hawaii. Kat inaharim ko mat. Inakamod doon agad umubing ng si Kylie. Actually, kat sampay ka naggraduari ti college. Doon kat agtawan ka di 22. Sumangpat ka dito'y Hawaii. Dito di Melanie kat 18 na lang. Wow. Inasawa mi suna? Yeah. Nag-asawag ti kasakyan ni Melanie ng 2018. So nalaing tasang ko anakan. Ngayon nagsikog isuna. Nagsikog. Abi nga ibagayong saan yung naanakan. Nagsikog. Ti makadakas.
Sad to say, what to say, saan ko nga putot, tisikog na. Kastagayan tata. Narugso ni Melanie. Ano siya, kayang-kayak mat. Still kicking ako na. Ang agsapsapul ti ada dapeng nga narugso. Agsagsapul ti ada dapeng nga kamumon ti kahit ko sawan. At sabali lang nga talaga ti kaskeng kuha na idi nga teenager. Sabali matikas kanya talagang natainganan nga tidarak at narugso. At sa dinuwar itantihan ni Melanie. Nagdiborsyo kami at nakiasawan ti sa bali. Basta gayam. Siguro na kung nagtinakam kumanong. No da kami nga atake ni Peter, Tata Peter ti nag-asawa. Kat saan ko na surusuro nga inayat. Ang mga nukas jemet tinaramid ko. Nagkirelasyon ti sa bali nga lalaki. Kat naganakak nga saan nga putot ti asawa. My God. Saan ka di nga naalalas? Uwan manong name sigon kini Tata Peter kat namin talo kanon nga nakisina ni Melanie. Tunggal kano maasawa na kad adda anak na. Ado kanot anak na nga pasig nga inaw na. Saan kano nga nasyat itat kasasad na. Nga kakaasi kano manong name nagitanak na. Agbababawi kanumat no apay nga saan nga ni Tata Peter. Uno saan nga nagbaling nga napudno kini Tata Peter. Ay dito ni Tata Peter manong naimigat napudno una nga gaya. Kitam kadlang nagit istoryaya. Naku nagtinakam ko. Ay nga manong naimi nga namuan ngagpaiso ni Mar. Ti pa nagkukuyog miwon no panaki meriendami. Ti pa nangawis kanyak ni Tata Peter manong naimi kandigitan nako. Anya? Ano gutek mahal? Inawis na kami tilakay. Nagmirianda kami. Naging istorya. Dahil talahan. Kadawang ko matirumbing ang pakimunam. Laklakayan agimon ka. Ibababam laing ti kinatao mar. Dahil na sakit nga partay na. Chita. Kaya't nagkabalsen. May sapay galakay ti pagbalas mo kanyak. Isungat di mula ar-aramitin din data. Tabangan na mapapatay ka. Manong nimi nas daawak takas lanag ada ng rugyan nga nagbalbaliwan ti asawak. Iti dayta nga napasamak nga panakiya meriendami kini Tata Peter. Ngamin manong nimi masapsapan nga gawid. Ngamin kat amunan nga tulungan dagiti anak mi manong nimi ti problema da iti eskwela. Tas syempre hagam nga nangala iti kadubami ta nangarod katulong kam lang arudan mangala kambay lang ti katulong. Katulong kunak manong nimi at adamat par naman ti nga trabaho aganak lang iti may isang paglabaan laundry shop manong nimi. Yung orin no saan ka nag-predwari ti college dita Pilipinas kahit mabalimulat na tagtrabaho ti kasto ti klase ng trabaho kada doon pwede kita extra ka trabaho manong sideline ako na nagluto akmet manong nemi kat naragsak maragsakan na takas lita laeng nga kasasarita kan tultulungan ni Mar dagiti talungan nak di masalag nilayla na itiyan kung anong name kat umisisa. Mami, anak, nagbilagro. Awang milagro kinapo, Diyos. Iso nga rin pag-milagro. Awan imposible kinapo, Diyos ko na yun. Austo ti ko na. Tani abot Diyos ti makararami ti milagro. Ngawan imposible kang kuha na. Ape, anak. Kini. Italayan kasi ti taramidin ni Daddy. Diba? Nukid daw talaga itulong niya po Diyos anak. Napigitin ka saan? Sumati kang kanahin kong i-pray. Mami, nasabi ko mata, agbalbaliw ang sing-singpet ni Daddy.
Mabuy-buy ang wit no ko nga kakabsat ti panagdang rin ni daddy kang ka. No api gabin nga saan ka nga tungpal ti bilindang ipapulis mo. Dito yung Hawaii. Mabalintay nga ipapulis ti mangdangran ti asawa no anak. Kastamat sa di Pilipinas ka. Ngayon is stricto na dito yung Hawaii. Basta lagi talaga agreklamo ka. Kaya mapanik na kanda. Takayat yung kading mamalot ti amayo. Saan Kaya kang runan ti amin, mami. Ti mangmangig ko nga panangibagbaga ni Auntie Menchi nga isinam ni daddy. Kaya di mi kayat. Anak, di mi kayat nga isinam ni daddy. Di mi kayat nga agbalin nga broken family ti pamilya tayo, mami. Manong naimi waray ko lang na arakop tinaw ng anak ko. Ididay ta nga imbagana. When basan-san ba't no ka agsasalita kami imawan ti sa bali ka magsasalitaan mino saan nga ti may panggap ti panagbasa na may panggap kadakwada nga kakapsat nga ti panagtitnulong na ngam saan mi pa nga dinakamat ti mapapan kini daddy na ta kasla para kang kuha nga tagat kaslawan ti pakibiyangan na ngam kadagitoy manong naming at maraglagsakan ti anak ko ta kasla matungtung paro kano nga ited tungtung palin na po Diyos ti kararag na nga naornos kumamit lang ti pamilyami nga saan nga maitulad kaya dumanta nga broken family taam muna manong nemi nilaylani nga anak ko nga inauna amuna nga ti sabali nga maapektaran iti resulta ti broken family no saan nga isuda nga anak da dumiten manong nemi di kiti makitkita da amuda nga bunga iti broken family maiyaw awanda manong nemi kiti ingkarik iti anak ko anak saan kunto nga isina ti amayo saan dito nga agsisina saan doon mapasamak ti panagsisina tayo alokuyom kiti ni dadim tagagadan tayo nga mapan na agbakasyon siya di Pilipinas. Kasi taka di mami, uwain ka na ito'y umay nga panagsasarati klase. Hindi makisimana jay. Hindi makisama sa jay. Hindi agpipiknik sa jay. Noong mga adumat ti beach dito yung Hawaii, sabali lang ti beach sa di Pilipinas. Sige mami, ituloy kong idawdawat nga sabi ko ma, tagtutulay nga agbalbalay ni daddy. Uwain manong nemi today di nga rabi nabayagan manong nemi sa amin nga pinagustuhan tirik nami uno saan nga pinagustuhan ko nakuma ti asawak tirik nak manong nemi uwan ta jak libakan tao agkasapulan iti nabayagan ka pa nakasibug panano manong nemi ti ikutak nga kileng uno sa kileng nga daga binisibisan ti asawa nga kasla di damo ti ayat damo mi nga agdana kasta ti kinairot da kinarakot na kasta manong nemi ti kinabara da kiti agek na kaya di malpas mi nga pinagustuhan ti rik namin ay salamat itamampay siguro maro nabit pa nga nagsina kayo ti latest nga babaeng saan mundo nga sumilampay ti amin. Ano? Diyak kayat nga mapukaw kayo. Diyak kayat nga agsagama da kitan nagta. Diyak kayat nga maitulad da kitan nagta. Tikas ka da kitay pamilya nga agsisina. Kang runan ti amin. Diyak kayat nga da sabali nga makarakop kayo ka. Si kapelang tubahay nga virgin nga tanagikuhak nga dahil tatigapunan no api nga sikat inasawa. Chita, pakawanan na ka na kitinagbasbasulakan ka. Chita, ikanak kumatikon daw ay nga mang sulnit ka na kitinagkurkurangan ka. Chita, sweetheart. Agtinulong ta nga mang ta iti masakbayan di kita nakta. Agtinulong ta. Agamanak mo. Manong nemi talaga nga awan tim posible kini hapo Diyos. Budno ti ko na ti may isa ka trabahuak manong nemi nga saan nga ti pinagsina iti solusyon ti problema. Ti problema. Ta ti pinagsina ket isut ti adada nga mangpadakkel ti problema.
Saan ko tinungpal manong nemi ni Menchi ket dayta ti gapuna. No apay nga gingakarag itoy ket buo sibubukal palain ti pamilya amin. Ito lang napalabas nga Pasko manong nemi kalbasa nga nalokayan ti problema na solusyonan ti problema ti pandemya. Nagbakasyon kami nga sang kapamilya ngay may kami nakipasko manong nemi iti lugar mi dita Dingras, Ilocos Norte. No bay taga-Bakara manong nemi ni Mar nga madada nga naggan kami dito Dingras. Kat syempre nakaragragsak kami, nakaragragsak dagiti kabagyan mi, nakararagsak dagiti makamamuka na kami, tayo di pa nagbalik bayan mi manong. Nanda ni inaldaw, uno inaldaw pegedi ngagpadpadaya kami. Kas tamat manong nemi no kasta nga mapang kami dita Bakara. Nga dito tinakagagak manong nemi, tilagib tinapalabas. Nga gawawis ka para iti search for a $1 million amazing story. Numampay na numulaing manong nemi na ito istoryami nga mamok nga naimbalikan. Nga iso dayta, tinagpaggamyamanan, ta nakapagsurat kat naibasam dito nga pagkasalita kat sabi ko mata na kay bati ak iti adal liwliwakan pagsariming antibiyag. Thank you. Pumakadak nga roden manong nemi kat agtultuloy tin nagpanagdengeg wano panagbuya kada iti programam babay niti live mo iti Facebook. Kat agto nga roden ti pagayam mong agyaman nga nagbati magibat-bati iti bag oras ni pagayam mong nga Chita iti Lanai City, Hawaii.